Helo Rieni, ni andros siomedig flwyddyn yma bod ni'n methu cwrdd gwyneb yn wyneb, felly dyma ni'n gwneud fideo i gyflwyno'n hynny i chi. Felly, Mr Evans dwi, fi ydych athro'ch plentyn chi, a dwi'n jyst yn mynd i esbonio'n sydyn beth ni wedi bod yn gwneud o mis Medi hyd at nawr. Felly, dwi'n meddwl bod o'n bwysig dechrau gyda lles. Mae lles y plant wedi bod yn rhywbeth ni wedi ffocysu arno fo fel ysgol eleni. Ar bore dydd Llun a pnawn dydd Gwener, mae y plant wedi bod yn dewis be fydden nhw'n hoffi gwneud. Maen nhw wedi dod lan gyda'r rhestr hir o be fydden nhw'n hoffi gwneud. Felly, da ni'n dechrau gweithio drwy'r rheini. Felly, ni wedi bod yn gwneud rygbi, pêl-droed, chydig o gelf, ni wedi bod yn dysgu Ffrangeg. Felly, maen nhw'n dod fyny i'r syniadau hyfryd am be fydden nhw'n hoffi gwneud. Ein thema ni ar gyfer y flwyddyn yma, ar gyfer ein prosiect, yw enw da yw'r trysor gorau. Felly, nath ni ofyn wrth y plant ar dechrau'r flwyddyn, pwy sy'n gan enw da? A wnaethon nhw ddod lan o syniadau o mae gan arwyr enw da. Wedyn wnaethon ni edrych ar pwy ydy'r arwyr oedd yn byw yn ein cymuned. Lle oedd hwnna wedyn yn amlygu mae llawer arwyr yn byw yn ein cymuned, ond mae rhai ohonyn nhw sydd yn addas iawn ar gyfer yr amser yma wrth gwrs fel y rhai sydd wedi bod yn gweithio i'r GIG, felly'r NHS. Felly ni wedi bod yn edrych ar doctoriaid, nyrsys, glanhawyr ac ogyddion, edrych beth sgiliau mae'r pobl yma angen, beth sy'n gyffredin ynddyn nhw. Maen nhw'n pobl sydd wir eisiau helpu pobl eraill, a maen nhw mor bwysig ei gilydd. Wedyn ydym ni edrych yn fanwl ar rhai o'r swyddi yma fel doctoriaid, maen nhw angen gweibod llawer am y corff, felly ni wedi dysgu am y corff ac y sgerbwd, beth mae gwahanol esgyrn yn gwneud. Wedyn ydym ni'n mynd i fynd ymlaen i dysgu am y synhwyrau, ac wedyn dysgu am arwyr sydd wedi colli rhai synhwyrau, felly rhai bobl sy'n ddyddar a rhai bobl sydd yn ddall methu gweld. Yn y Gymraeg, mi rydym ni ar ddechrau'r flwyddyn wedi sicrhau bod y plant yn sgwrsio yn y Gymraeg, yn barod i gyfrannu yn y Cymraeg, felly roedd yna ffocws mawr o fanna ar y llyfaredd, a wedyn rydym ni wedi bod yn defnyddio'n synhwyrau i ysgrifennu am y clapio oedd yn digwydd ar nos Iau. Felly oedd hwnna'n gyffroes iawn, oedd y plant i gyd yn cofio yr adeg yna lle oedd pawb dod mas gyda'i sosbennu. Rydym ni wedyn hefyd ysgrifennu llythyr i geisio perswadio bobl i fod yn arwyr amgylcheddol. Yn Saesneg, ni'n dod o popeth reit nôl, oherwydd ni'n deall mai dyma yr addysg ffurfiol cyntaf yn wedi gael drwy gyfrwng y Saesneg. Felly ni wedi bod yn sôn am y wyddor, yr llythrennau, seinau ffoneg, yna adeiladu geiriau cyn mynd ati wedyn i adeiladu brawddegau. Felly dyna'n fras iawn be ni wedi bod yn gwneud yn ystod y flwyddyn. Os gennych chi unrhyw gwestiynau, yna e-bostiwch neu anfonwch neges ar Teams, a dwi'n edrych ymlaen i siarad efo chi'n unigol am eich plentyn chi.